Ech begréissen iech hei bei engem neie Video um TL Youtube Channel. Jo, mir maachen eng Kéier eppes op. Am Fong, et ass näischt Spezielles, mee et war eng Kéier erauskomm a mir hunn eis geduecht, dat feelt nach op Youtube, nämlech d'Paldea Adventure Chests. Wat ass hei dran? Wa mer eng Kéier hei esou kucken, mir hunn eng Kéier 7 Promokaart, oder net, ech mengen, et ass einfach, dach 7 Promokaarte kéint dat hikommen, ech huelen un, 6 Booster Packs, Eemol Sticker, Cheat, e Mini-Portfolio an Squishy Toys. Et geet einfach drëms fir eng Kéier nach ze soen an ze weisen, Generatioun 9 ass erauskomm an am Fong ass et vläit eng Këscht fir elo méi stiff vum Gefill hier esou fir fir Kanner, wann ech sou eng Kéier esou derduerch kucken, mä et dir kennt eis, mir mussen d'Saachen och iech sirem opmaachen. Also esou gesitt der eng Kéier och wat alles dran. Et sinn effektiv 7 Foil Promo Cards mat engem Pikachu, mat engem Sprigateto, Pawmi, Pawmon a Pawmotte X. Mir hunn nach d'Tandemaus an d'Maushold EX, déi mat dra sinn. An dat géif dann erklären, wisou déi Këscht mëttlerweil, jo, 40 Euro wäert ass. Ech mengen, deemools huet se 25 Euro den Dréi kascht gehat. Wann ech och elo kucken, eng Kéier, steet d'Joer vläit hei iwwerhaapt nach drop? Ech mengen, et ass virun engem Joer erauskomm, wann ech mech elo ganz, jo, 2024 hu mer drop schonn. Et ass fir e gutt Joer hier, wou mer déi krut hunn an de Geschäfter. A mir hunn ebe geduecht, mir huelen eng Kéier eng hei mat eraus. Ech géif ebe soen, mir maachen da elo de ganze Spaass eng Kéier hei op. Verpaakungsméisseg ass elo net vill hei ze fäerten, eben se ass normale Plastik deen hei zimlech gutt opgeet. Da gesi mer awer och schonn hei d'Kartonskëscht, déi och e bësse schonn, ech weess net, erkennt een dat op der Kamera? Ech denken awer schonn, se ass scho e bësse méi speziell awer. Et ass elo net extrem, et ass elo keng richteg Chest wéi een dat nennt, och wann si sech Chest definéieren, et ass menger Meenung no Karton. Just eben vläit méi héichqualitative Karton. Hei ass eben och schéin ze gesinn. Ech mengen mir kennen et och aus verschidden aner Boxen. Du hues dann eng Kéier schéine Pokéball bëssen zur Geltung kriss. Da muss ech just vläit hei den bëllege Karton laanscht bleiwen. Well do gesitt der och, ass och keen Design, dat ass einfach just fir schéin ze maachen. Dann giff ech soen, Maachen et wéi an de Zelda-Spill, mir kucken déi Këscht iech si opzekréien. An dat schéngt och, dat ass ok, dat do wosst ech net, dat et sou geet. An vläit eng Kéier fir iech op Youtube ze weisen, dass si wa mer elo eng Kéier Let's Play vu Link maachen an d'geet mol net alles drop. Sou gesäit de Spaass dann aus. Also schonn, fannen ech, fir een deen vill Këschten opgemaach huet, awer eng kleng Innovatioun wat dat do ugeet, wou se eng Kéier eppes probéiert hunn. Ech gi mol soen, mir fänken einfach vu bannen un. Hei hu mer dann, jo, klassesch eng Kartonskëscht, wou een eben säin Deck kéint dran man. Uh, dat do deet wéi am Häerz, wann mer dat do gesinn. Ech mengen, dir gesitt et och. Promokaarten, déi gutt gediebelt sinn. Dat ass eben en Hoken, wann s de esou an eng Këscht mëss, an dat sech diebelt, dat do deet wéi. Mir hunn elo dat eng op Youtube gesinn, da kann natierlech och e bësse riicht béien, mee ech fäerte ganz, do si vill Promokaarten och dran, oder ass et vläicht just eng? Jo, no engem klengen Cut si mer da erëm zréck. Wann heiansdo gestéiert gëtt, och während enger Opnam, kënnt vir. Also hei nach eng Kéier och, ech kann eng Kéier nomachen, dat ass d'Chrom an ech loosse se elo mol nach zou. Wat mer elo nach hei an der Këscht hunn, ass E coole Pikachu, deen och mol net richteg zou ass. Dat ass squishy. Ja, deen ass net schlecht. De Schwanz natierlech hannen kann een net erauszéien. Deen ass och, weess net ob der dat kennt, dat ass och net dat ee mat deem kéint och do, ass komesch. Mee bon, dat si squishy Saachen. Ech weess awer och aus der Vergaangenheet gouf och scho Pikachuen déi een Gummi waren herno fir eben sou fir de Schoulufank, dass en als Gummi do konns benotzen. Dann hu mer nach hei, jo ech brauch dat do definitiv, ech maachen et och mol direkt op, fir heiansdo e puer Hits dran ze maachen, sou e klengen, wéi seet een, e klenge Binder, Mini-Binder, déi eben d'Pokémon-Kopp nimm erausbréngen. Et ass keng gutt Qualitéit, mee ech soe mol einfach fir heiansdo Holo-Kaarte bëssen unzesammelen oder sou, sou Saachen, oder wann een heiansdo mat engem Traden. Net schlecht, natierlech ass d'Gefor bei esou Binderen, wann een déi de verkehrte Wee eraus, se kënne gär erausrutschen. Et ass jo net e professionelle Binder wéi déi meescht vun iech hunn, oder eben déi ganz grouss Top-Binderen, déi se och heiansdo eng verklebt. Hei ass dann nach e schéine Karton an dann hu mer nach d'Stickeren hei ganz ënnen. Ja, d'Stickeren hu mer och mengen ech an Lux souwisou flick genuch, wou mer net wëssen domadder unzefänken. Wann een se wëll hunn, kann sech an de Kommentarer mellen. Ech brauch se definitiv net. Ech elo hei da sou kucken. Oh, do si Päck. Dat gesitt ee guer net. Ech hunn Päck fonnt. Déi si sou hei. Dat heescht, mir hätten och elo kënnen, ech hätt se guer net soss fonnt gehat. Dat ass och net schlecht gemeet. Mir kucken awer mol nach hei uewe vir, well do ass och nach eppes. Dir hutt jo hei virdu gesi gehat. Dat mer do dann erëm och sou eng extra Këscht hunn. Mee dat misst awer elo alles hei, kucken eng Kéier mat iech säitlech, nee dat misst alles gewiescht sinn. Da maache mer emol d'Këscht erëm zou. An hei sinn dann nach zousätzlech Promokaarten. Dat misst dann nach 3 Stéck sinn. Ech leeën déi awer och emol op d'Säit. Mir kucken elo mol déi Këscht. Dat misst alles gewiescht sinn. Hei ass och näischt méi fir erauszehuelen. Da kucken ech nach hei d'Päck erauszehuelen. Dat missten normalerweis eng 5 oder 6 Stéck sinn. Wierklech och Paradox Rift, Obsidian Flames, Paldea Evolved, Paradox Rift, Rift, net Rip, Obsidian Flames an Scarlet and Violet. Wierklech op d'Ufankszäit vum ganze Set. Wat mer da lo awer, ja, dat misst alles gewiescht sinn mat der Këscht fäerdeg sinn. Mee ech sinn éierlech, dat ass eben eng interessant nei Method, sou eng Këscht, mee sinn éierlech mat iech, ob ech se hale wäert, wat der elo hei scho gesäit, dat ech se futti gemeet hunn, ech mengen éischter net. Mee se hunn eppes probéiert. Dat ass och vläicht fir déi méi kleng Pokémon-Fans net oninteressant. Vläicht mol och deen do Karton nach op d'Säit leeën, och eng Kéier d'Stickeren demonstrativ Dobäi leeën a lo mer alles eng Kéier raus an da géife mer eng Kéier awer elo och d'Promokaarten eng Kéier mat iech zesumme kucken, déi och rauszehuelen. Wéivill der sinn? Et misste jo am Ganze 7 sinn. Dat do, wann ech sou kucken, et deet mer richteg leed. Mir hunn eng Kéier an déi Pikachu-Kaart, déi ech eng Kéier iech sou e bëssen elo weise kann. Also déi ass och schéin. Do si se all eng Kéier mat drop. Ech wäert se elo net asleeven, well mer bëssen hei Jo, mir kucken einfach d'Saachen un. An hei ass dann och Pami a Pamo-Geschicht. Dat ass eben erëm dat Coolt. Voilà, elo gesäit een ideal, dat hei da bësse sou en extra Holo-Foil ass. Hätt ech awer nach iwwer de Pamomamo, oder wéi en heescht, gefreet, datt deen och vläicht dobäi gewiescht wär. An dann nach hei eng Kéier zu gudder Lescht d'Tandemaus. Do wär eng Entwécklung interessant gewiescht, mee ech mengen, se sinn hei dranner. Ech schwätzen hei egal wat. Jo, dach, hei si se. Dat heescht, hei kënne mer déi och eraushuelen. Dat sinn d'EX-Kaarten och en plus gewiescht. Ech huelen se eng Kéier all eraus. Dat hei ass och eppes. Okay, mir hunn eng Kéier de Filori als Sprigatito EX. Wosst och net, datt deen eng EX-Kaart huet. Och nei fir mech. Och hei erëm richteg dra geknätscht ginn. Dat hei gesäit net schlecht aus, mee ech wäert et ni brauchen. Sou, da maache mer hei eng Kéier nach séier op. Also Promokaarten hu mer jo, wéi soll ech soen, Dir kennt mech, vill Openings maan ech net méi, wëll ech net vill vill zéien. Mee hei ass elo eng Kéier d'Opening, ech hu 7 Hits, well se 7 mol der Piste dra sinn. Dat fillt sech gutt fir mech un. Mir maachen awer déi 6 Päi och gläich op, keng Panik. Hei hu mer dann de Pavement EX, dann hu mer do d'Famill komplett. An eben och, well dat alles Promokaarte sinn, hu se eng kleng Valeur, mee et ass elo net eppes, wou s de sees, Also d'Këscht kascht mëttlerweil 40 Euro. Ob de 40 Euro fir mech eng Valeur huet? Hm, ech mengen net. Ausser dir sidd e Pikachu-Fan a sot, dee Squishy ass schonn 10 Euro wäert, dat musst dir mer soen. Hei ass dann nach de Sprigatito an engems dann hei eng Kéier, dee leeë mer dohinner, dat d'Codekaart fir iech. Wat een do kritt am TCG Live kënnt der mer jo dann eng Kéier soen. Ech wäert se net gebrauchen. An dann nach zu gudder Lescht hei de Maushold iX, deen ech nach séier opmaache wäert. An dat ass eebe jo och Maushold ass e ganz interessant Pokémon. Ähm, ech mengen d'Chance och a Pokémon Go ass 1%, dat iwwerhaapt eng Dräierfamill gëtt. Meeschtens ass et ëmmer eng Véiererfamill. Ech mengen och am Ingame ass et och ganz ganz seele gewiescht, dat dat de Fall ass. Voilà, do och eng Ability, ähm, Damage Counteren. An do muss nach ëmmer Tandemaus. Et muss en e puer am Deck hunn, dann kéint dat eng interessant Geschicht sinn. Sou, da géif ech soen, Mat eise Päck starten mer. Ech géif dat bësse chronologesch lo ufänken. Ech menge Paradox Rift ass dee leschten Hit gewiescht. Obsidian Flames, also dat ass hei ass de Base gewiescht vun Scarlet and Violet. Dann ass Bob Paldean Evolved an dat do misst awer déi richteg Reiefolg sinn. Maache mer e bësse chronologesch, wann net deet mer leed, mee et ass schonn eng, jo et ass schonn e Joer hier wou mer déi do Päck Opgemeet hunn. Éischte Pak vun insgesamt 6, déi mer dann hei zesummen opmaachen. Déi Kaarte spillen sech fir spiere sech och ganz ganz aneschters un. Dir wësst et, bei mir kritt der se, d'Codekaart eng Kéier e bëssen an d'Luucht, bësse Fokus, voilà. An dann, ech mengen et war eng nach ëmmer no vir, voilà, d'Energy Card. Déi meescht Trick maachen den Trick net méi, ech maachen se awer nach aus Routine. Pineco, Flittle. Wéi Gecko ass och wéi schon Odelo hei gezunn hunn, Drowsy, Cititan, Youngster, plus dat hei, ah dach, dach déi do Kaart kann spillen, Flaaffy aus der zweeter Generatioun, Alomomola, Drifloon an en Handstone dee mer hei gezunn hunn. Also wierklech elo en éischten Hit war net dobäi, mee wann een déi Këscht keeft, sinn ech éierlech mat iech, fir d'Päck net onbedéngt, well déi Päck. sinn awer e bëssen, ja, et gi puer Kaarten, déi sinn interessant, mee wann ee wierklech och vum Base Set vu Scarlet a Violet mëttlerweil kuckt, déi haten ufanks eng 100 Euro Valeur, mee mir wëssen et alleguerte mat Prismatic Evolution an KKG sinn dat Päck, déi iech si keng keen Interesse wäert méi bei der Community hunn. Mir hunn dann hei eng Basic Energy mam Elektro-Typ. Eng Kéier dovun kritt hunn mer schonn an zwee verschidden Artworks, de Watwell, Tinkatink, Schwuddel, Toxiquark, Oranguru, Electrode, Toxiquark am Reverse an mir hunn en Artwork vu Rochini X. Déi Kaart ass awer net geschenkt mengen ech. An nach een Hydreigon an dorënner ass déi dote Kaart. Natierlech Centering ass komplett fir d'Kaz, mee dat ass eng Ech mengen esouguer ass et den Ultra Artwork, also fir déi awer hei ze zéien, pas mal. Dir gesitt wéi ëmmer de Präis ageblend, mee ech mengen och dat do ass awer eng Kaart vum Gefill hier. Ass net geschenkt, also eng 15 Euro Kaart misst et awer vläit deemno wéi sinn. Zemol d'Set schonn e bëssen e bëssen en Alter krut huet, mee Fun Fact, ech hu se ni am normalen gezunn. Sou nach d'Elektro no vir an da leeë mer hei lass. Den Lampent, Gloom. Bronzer, Snubbull, ganz granzeg well erëm keng Suen huet fir Kaarten ze kafen, Toedscool, Solrock an engem interessanten Artwork, Dugtrio, Hungus, Skyward, och mega schéinen Artwork a mir sinn hannendrun en Entei, dës Kéier keen Hit mee och deen do Artwork, ech fannen ëmmer esou Do maachen se alles richteg, sou richtege knuffegen Artwork, dee bei ville Leit gutt ukënnt. Sou, dat war dann Paldean Edelwolf, déi zwee Päck, nach zweemol Paradox Rift an Obsidian Flames, oder wat hat ech elo hei? Ah dach, war näischt Obsidian Flames schon, dat hat ëmmer dann een. Jo, jo, Zuch ass eppes Schlëmmes, wann s de net méi weess, wéi vill Päck s de op hues. Also do sinn ech momentan e bëssen verluer dran, ech weess. Sou, et ginn awer och Projete, wou ech mer just ee Pak einfach virhuelen. Nach eng nächst Codekaart fir iech. Also dir hutt all e bësse fir TCG Live nach ze entdecken. Kucke mer wat mer nach hei dran zéien. Mee mat deem do Hit scho sinn ech baff dat ech iwwerhaapt eppes gezunn hunn. Lillipup, Toxel, Charcadet, Pawniard, Oinkoloink, Letter of Encouragement, dee brauch ech mëttlerweil fir nach Päck iwwerhaapt ze kafen, Chandelure, Diglett, Petball an mir hunn nach eng Tyranitar EX hei gezunn. Kann mech net beschwéieren. A mir hunn nach zwee Päck. Auch hei gesitt der awer e bëssen déi Päck, ech weess et kann een erkennen, huet e bëssen eng ofkrut. Also déi Këscht, ech, wéi soll ech erklären, ech maache e bëssen de Verglach mat Plastikskëschten, wann se do dranner sinn an hei einfach esou Kartone, wou se hin an hier kënne bëssen sech beweegen, wat net zum Virdeel ass. Mir hunn et jo och scho mat de Pogo-Kaarte virdrunner gesinn. Natierlech, mir maache se an de Binder herno, dann ass et net schlëmm. Basic Energy elo fir d'éischt, Flittle, Nickit, Nacli, Nimble, Exploud aus der Generatioun 3, Minior huet eng cool Artwork gehat, also schéin Artwork och gehat, Dodonzo, Fiddle, Diglett an eng Kéier en Chien-Pao an der Bëlleg-Versioun, wou mer mëttlerweil och, ja, dat ass, ech hunn en Deck do, mee dat Deck, oh aarme Pikachu, sou stellen ech emol erop, dat Deck huet net méi vill ze mellen. Ech hoffen ëmmer op dat puer Kaarten nees déi kommen, fir dat ech dat awer eng Kéier ka spillen. Ech kucken grad hei traureg an mäin Eck hunn, mee ech hunn net vill ze mellen mëttlerweil mat all den neie Sets, déi eraus sinn. Sou, ass et eng Kéier Last Pack Magic oder net? Hei déi lescht Codekaart fir iech. Voilà, dir hutt de Screenshot geholl an da kucke mer eng Kéier, ob et feiereg gëtt oder net. Pansear, Diglett, Gligar, Libak, den Absol an engem bëssen abstrakten Design, Masquerain, Ancient Boost, whoops, Ancient Booster Energy Capsule, déi mer schonn hei erofgerutscht, Honedge, Vanilluxe an zu gudder Lescht eng Kéier Groudon. Also wéi der gesitt, mir hunn zwee Hits gehat aus 6 Päck. Mee déi Wut Chine X huet awer eng gewësse Valeur, denken ech, déi dat, wann ee se kuckt, déi huet 40 Euro kascht, 40 Euro kascht déi heite Këscht. Ech hunn hei e klenge, deen ech ka platt maachen, wann ech rose sinn. Ass am Fong fir d'Aggressiounen, well mer net vill Puls haten. Deen ass net all ze schlecht an en ass nach resistent. Ech loossen awer elo e bëssen awer op. Dat war den Opening hei. Ech hoffen, et huet iech gefall. Et war eng Kéier eppes méi Spezielles, eppes, ech mengen net vill vun iech hunn et opgemaach. Ob ech elo géif nach vir recommandéieren, ech weess et net. Wann der do Kaarten an ärer Sammlung wollt hunn, déi do kann een awer och éierlech gesot op Market oder sou eenzel kafen oder traden. Et geet och ouni. Fir fir jonk Kanner ass et ideal, fir eelerer mengen ech grad fir 40 Euro, do kann een et skippen. Merci fir d'Nokucken, bis nächst Kéier an, wou ass et hei, Thumbs up, bis nächst Kéier, ciao ciao.